pwerus ni wedi gweld yn y gymdeithas am sawl blwyddyn, ac yn sydyn iawn mae wedi dweud a dyma rai gorau sydd wedi bod yn y wlad eleni. Da iawn chi gyd. And one thing, do you remember Benny Hill and the fastest milkman in the West? Well, Benny Hill's vehicle is here today. So for you to decide which one it might be, remember, he was a milkman, so Benny Hill's vehicle as the fastest milkman in the West is out here today. I'm sure as they go around... Mae hon yn olygfa boblogaidd bob blwyddyn pam mae'r cerbydau ysgafn yn dod mewn i'r prif gylch ac yn rhoi cyfle i ni gyd mewn ffordd i fynd yn ôl mewn amser ac i weld y dyddiau a fi. Beth Simons Evans ar ôl prysurdeb y bore a dechrau'r prynhawn. Mae yna rhywbeth ychydig bach yn fwy ymlaciedig am y dosbarth yma. Oes. Cweith mor gyffroes i ni falle, ond fi'n siŵr bod e'r un mor gyffroes iddyn nhw. Ac ymddangosiad Masnach Ysgafn yw'r dosbarth. A mae'n gyfle i bobl sydd wedi dod yma i eistedd yn y brif eisteddle i edmygu y cerbydau yma a'r ceffylau sy'n ei tynnu nhw. Achos, allai mond dychmygu y gwaith paratoi sydd wedi mynd i gael rhain yn barod. Ni wedi bod yn sôn am ti sanau gwyn heddi a cynffonau gwyn, ond mae sio gymaint o bolisio wedi bod gyda'r rhain. Fi'n credu yn dos e. Maen nhw'n edrych yn hyfryd chwarae teg. Lot o waith. Ceffylau penodol ar gyfer y math yma o waith i dynnu'r cerbydau allan ni ddychmygu? Fydden ni'n meddwl bod angen tipyn o gryfder a mynd i dynnu'r rhain, achos yn draddodiadol ar gyfer ponis gwaith fydden nhw, tyfe? Felly bod angen bod nhw'n gallu gwneud diwrnod o waith. Yn beirniadu y gystadleuaeth yma, Mr Mark Broadbent, Higher Hill Farm yn Nyfnaint. Ac mae yn lun yn dywe. Pan y ti'n edrych ar y gystadleuaeth. Odi, mae fe. A mae fe yn... Ti'n iawn bod ni'n mynd nôl mewn amser, fi'n credu wrth bod ni'n watcho. A mae'r ddau fyna'n edrych yn eitha hamddenol yn mynd nôl mewn amser. Lle ti ddychmygu nhw wrth i gwaith? Gallu'n iawn. Neu'n cael hoi fach. Ie. Brechdan felly. Mae da ni wahanol fathau o gerbydau Masnach Ysgafn. Pob un o'n nhw sgleino. Bydd y rhai ar gyfer y cig, eraill ar gyfer y llath, y wyau. A nid yn unig y cerbydau, ond yr holl offer a'r tac. Ie, felly bod popeth yn gywir ac yn barod ar gyfer gwaith. Instructed in terms of how they're going to go around. So I'm sure as they do go... Felly cael golwg cynta ar y cerbydau a'r ceffylau, cyfle nawr i gael dangos i doniau o flaen yr eisteddle. Felly fyny, i ni'n gweld gold top yn eiddo i C. McDermott. Ac yn un eitha boblogaidd wedyn ni. Fyny wedyn ni, newydd basio, Keenlyside Golden Flyer yn eiddo Eastern Smiths. Allan o'r march, Brynithon Red Alert a'r gaseg Keenlyside Golden Girl. Dal yn edrych yn ymleciedig. Digon hamddenol fyny. Gyda Harry fyna, gyda William Mulqueen a Billy Mulqueen yn dangos. Hefyd i ni'n gweld fan hyn y gofynion sy'n i baratoi'r mwng a'r cynffon. Yn y modd traddodiadol.
Wi-Fi on these vehicles. Ac trwy'r dydd, ni wedi gweld y prifgylch yn cael ei rhannu'n dair fan hyn, mae'n cael ei agor yn gyfan gwbl. A mae'r gystadleuaeth yma yn heiddi cylch gyfan. Odi, mae angen lot o le ar rhain, dos e, achos maen nhw'n methu mynd rownd ar cylch cyfyng. A sy'n lle iddyn nhw gyda'r cerbydau. Ond mae'n eitha pell i fynd rownd, fyd. Mae'n eitha pell i fynd rownd, fyd. Werth i weld, a'n yn ddiolchgar i bawb am ei gwaith. A felly, Nes i gweld y dylanwad Cymraeg fi'n credu. Mae sawl symudwr fach digon dad yn un o dosbarth. Ie, ambell waith mae yna ambell i geffil sydd ddim yn fryd Cymraeg yn cael dod mewn i'r prifgylch. Oes, ambell to. Rei amal. Felly, ni wedi cael y cyfle i weld pob un ohonyn nhw yn unigol ag i'r gynulleidfa i werthfawrogi y gwaith paratoi manwl a thrylwyr sydd wedi mynd i baratoi y cerbydau a'r ceffylau gosgeiddig yma.